naranyag nga paraan ay may pagkantantaan alaman mo ibagat man yung tumalon kamwendo sa natakan ko ang nagsinsindakan tibungan idakan makapagtenga luawan manong tayo ipapaswan Nagdakan ko apulong at sinsindakan di sabong idakan met makapagtipon no awan manong kay ipaginaldo alang-alang yawakat yawate kaya aking algwen ingkam yamane kaado adayo kailaeng itibal alay na ingkam kasyanan. Merry Christmas and Happy